'Cause you'll be in my heart. Yes, you'll be in my heart. Hello, Father. Happy birthday. Og ni Peter Yang, happy birthday. Pag binuotan na itaw lungoy, hindi maglabad akong og si Papa Sad. Enjoy sa mong birthday pa. Ayaw pa stress. Muharong adlaw. Happy birthday. We love you. Happy birthday pa, karon ang adlaw nga nataw ang akong amahan nga pinakabuutan, pinakamaayo sa tibuok kalibutan. Pa ang akong message nimo karon nga birthday nimo ay atagan pa ka og taas nga kinabuhi, kauban pa ka namo. I love you pa. Amping kanunay. Hello pa. Happy birthday. Salamat sa imong kaayo pa ug sa imong pagkaamahan pa. Bisan to og lagyo may nimo pa, may anong pamilya. Pero amo nang gyampo sa Ginoo nga taas pa ang kinabuhi mo pa. Amo nang gyampo sa Ginoo pa nga lugayan pa ang imong kinabuhi nga taas pud pa. Salamat sa imong kaayo pa ug happy birthday. And God bless pa. Salamat. Hi Powerly to happy birthday. Usa lang akong gipangayo sa Ginoo pa nga hatagan ka taas nga kinabuhi sa Ginoo. Og salamat pa sa imong kaayo namo sa panahon nga kami nang hinganlan nimo. Salamat pa. I love you. Maayong adlaw kaninyong tanan, especially nimo pa nga mag-celebrate ka karon sa imong adlaw na tawahan. I hope nga malipayon ka bisag layo ko nimo pa. Bisag dili ta kumpleto pero kahibalo na ka pa nga ang akong pangandoy para ra gyud ninyo. Ug I hope pa nga malipayon ka. Ug hatagan pa kag maayong panglawas sa Ginoo. Ay maura jud na akong gipangayo sa Ginoo pa nga maayong paglawas. O maayong panglawas ni Mama. Salamat sa imong pagkamaayo nga amahan kanamo pa. Mo'y pag-usab, mo'y paglubad ang imong pagpangga kanamo. Ug salamat sa tanan. I hope pa nga magmalipayon ka. Kanunay pa. Isag sahay ka na imong mga anak diha mga bulyagon kay balo na ka. Pero naami pirmi pa magsuporta Japon diha kanin mo pa. Ug salamat sa tanan. Kay polo ka pa sa akong mga pangandoy pa para lagyon ni ninyong duhang mama. Oh. Once again, happy birthday. Mayong adlaw na tawahan di ayo. Musta naman ta diha? Mag-enjoy ka karon ha. Dapat kuan ka palit ka 500 ml para pugong sidad nya bawi ra ko iguli na mo pag-inom tag maayo antod mga hubog. Sige, enjoy amping permi. Happy birthday pa, and I wish you for you pa, and sana good health ka pa, and more birthday to come, and happy birthday pa. We love you always. Love ka na ko. Pa, happy birthday and enjoy your day. We love you always pa.